Хәерле сәгатьтә эфирда Ишембай яңалыктары, студиялы Алина Садриддинова. Иң тәүдә сыгарылыштың төп темалары хакында кыскасы. Калабызның Башкорт нефтен асыусылар майданында Ишембайлылар өсөн классик музыка яңгыраны. Матур гаилә ил коты, тантаналы шарттарда оҙаҡ йылдар бергә йәшәгән парҙар тәбрикләнде. Калабыҙҙың Башкорт нефтен асыусылар майданында классик музыка марафоны үтте. Сараны Уфанет компанияһы ойошторҙо. Концерт программаһы быйыл үҙенең бай булыуы менән айырылып торҙо. Классик музыка марафоны үҙенең географияһын йылдан-йыл киңәйтә. Быйыл марафон 18 ҡаланы берләштерәсәк. Ижади сәфәргә сығып, улар 7000 километрға яҡын юл үтәсәк. 200-дән ашыу артист тамашасыларға классик музыканың иң танылған өлгөләрен тәҡдим итә. 50, 60, унан да күберәк йылдар бергә йәшәгән парҙарҙың тиң ҡартайып, тормош баҫҡыстары һикәлтәләренә бергә күтәрелеп, балаларға, ейәндәргә ярҙамлашып йәшәүҙәре үҙе бер бәхет. Йәштән ҡауышып, матур ғаилә ҡороп, бер-береһенә булған хистәрен һыуындырмай, оҙаҡ йылдар дуҫ татыу йәшәгән парҙар һәр ваҡыт һоҡланыу уята. Шунан да олораҡ бәхеттең булыуы ла мөмкин түгел кеүек. Яңы ғына тантаналы шарттарҙа 30, 40 һәм 50 йылдан ашыу бергә йәшәгән парҙар тәбрикләнде. Тулыраҡ киләһе яҙмала. Калабыҙҙың ЗАГС бүлегендә оҙаҡ йылдар бергә йәшәгән 4 ғаиләне тәбрикләнеләр. Был көндө уларға арнап бик күп ҡотлауҙар, матур теләктәр яңғыраны. Бәхетле ғаиләләрҙе ҡотларға район хакимиәте вәкилдәре, балалары, туғандары һәм дуҫтары йыйылды. Камил һәм Нәүфилә Шариповтар, Ишбулды һәм Гөлфәйрүз Исмағиловтар мөхәббәт һәм тоғролоҡ өсөн миҙалы менән бүләкләнде. Оҙон тормош юлы үткән был парҙар тағы ла бер тапҡыр тулҡынландырғыс һәм тантаналы мәл кисерҙе. Тәбрикләү сараһына Ишембай районы Әхмәр ауылында йәшәүсе Фәрит һәм Таңһылыу Фәрәритдиновтар саҡырылды. 52 йыл бергә татыу, күптәр өсөн үрнәк булырлыҡ тормош юлы үткән Фәрәритдиновтар бөгөн бәхетле атай-әсәй, изге күңелле олатай өләсәйҙә. 52 йыл бергә йәшәбеҙ. Аллаға шөкөр, йәшәүебеҙгә шатланабыҙ, шатланып ҡыуанып, бәхетле ҡартлыҡ дип һанайбыҙ үҙебеҙҙең йәшәгәнебеҙҙе. 5 бала үҫтерҙек. Олы балабыҙ уже пенсияла хәҙер. 12 внушкабыҙ бар. Аллаға шөкөр, беҙҙең йәшәүебеҙгә шатланып ҡыуанып, 2 әбей белән бабай булып йәшәйбеҙ әлегә. Ҙур рәхмәт саҡырыуҙарына, беҙҙең был килеүҙәргә рәхмәт. Хөрмәт итеп саҡырыуҙарына ҙур рәхмәт. Бер-береңде аңлап, тәрән һөйөү менән йәшәгәндә генә тормош юлын оҙаҡ йылдар бергә үтергә була, тип бәхет сире менән уртаҡлашты Фәрәритдиновтар ғаиләһе. Беренде-берен тыңларға кәрәк, уважать итергә кәрәк, ваҡытында туҡтарға кәрәк, әрләшмәҫкә кәрәк. Егәрле булырға кәрәк йәшәр өсөн дә, донъя көтәр өсөн, балаларға ҡарар өсөн, балаларға аҡыл тәрбиә бирер өсөн, үҙеңде ҡарап була балалар. Аллаға шөкөр. Тәбрикләү сараһына саҡырылған һәр ғаиләнең үҙенә генә хас тарихы бар. Уларҙың һәр береһе ҡыуанып һөйләрлек ғүмер кисергән. Тормошта үҙ урынын тапҡан, лайыҡлы балалар үҫтергән, йәшлектәге һөйөүен һаҡлап ҡала белгән һоҡланғыс парҙар күптәргә өлгө булырлыҡ. Алина Садриддинова, Арсен Рахманғолов, яңылыҡтар сығарылышы. Ҡалабыҙҙың балалар табыу йортонда тантаналы рәүештә ата-әсәйҙәргә сабыйҙары тыуыу тураһындағы таныҡлыҡтар тапшырылды. Бындай күркәм сара 3-нсе тапҡыр ғаилә, мөхәббәт һәм тоғролоҡ көнө уңайынан ойошторолдо. Был көндө 3 ҡыҙ балалар табыу йортонан сыҡты. Ҡалабыҙҙың ЗАГС бүлеге начальнигы Әлфиә Мостафина һәм Ишембай үҙәк дауаханаһы баш табибы Азамат Хайбуллин йәш ғаиләләрҙе ҡотлап изге теләктәрен юланы. Ҡулдарына тәүге документтарын алғандан һуң ғаиләләр ҡайтыр юлға ашыҡты. Кескәйҙәрҙе тыуған йорттары менән таныштыраһы бар. Өйҙә уларҙы яҡындары, тыуған-тыумасаһы ла түҙемһеҙләнеп көтә. Атай-әсәй ҡосағында үҫкән бала бәхетле була. Табиптар сабыйҙарҙы тулы ғаиләләргә оҙатҡанға бөтмәҫ ҡыуаныстар кисерҙе. Ғаилә, мөхәббәт һәм тоғролоҡ көнө уңайынан ҡалабыҙҙа тағы ла бер матур сара үтте. Ағиҙел йылғаһы яры буйында төрлө төҫтәге сағыу шарҙар фестивале уҙҙы. Сара йәштәр комитеты тарафынан ойошторолдо. Халыҡ рәхәтләнеп ял итте, төрлө уйындарҙа, конкурстарҙа ҡатнашты. Шулай уҡ программа сиктәрендә тере музыка, аквагрим, төрлө оҫталыҡ дәрестәре үткәрелде. Әллә күпме төрлө төҫтәге яныусы шарҙар фестивале ябай ғына бер көндө романтик мөхитҡа әйләндерҙе. 4, 3, 2, 1, отпускаем!
Хәзер республика хәбәрләре тураһында. Башкортстан аграрийҙары пар баҫыуҙарын эшкәртә. Дөйөм алғанда ял иткән ер майҙандарының 92% һөрөлгән. Был эш төрө Урал алды далаларында, республиканың үҙәгендә һәм көньяҡ-көнбайышында тулыһынса тамамланған. Төньяҡта һәм төньяҡ-көнсығышта пар баҫыуҙарын тағы өҫтән бер өлөшөн эшкәртергә кәрәк дип хәбәр иттеләр Башҡортостандың ауыл хужалығы министрлығында. Төбәктә парға 400 меңгә яҡын гектар ҡалдырылған. Быйыл сәсеүлек майҙаны 2 миллион гектардан ашыу. Әммә ялда ла ер иғтибарҙы талап итә. Эшкәртеү эштәре субсарҙан таҙартыу, дымлы ерҙе ҡоротоу йәки киреһенсә уны һаҡлау өсөн уҙғарыла. Ошоноң менән беҙҙең сығарылыш тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.